Imaginá bo, bo ta den eksterior, leu for di Kòrsou i na un òf otro manera bo a pèrdè bo tas ku bo pòtmòni, bo telefòn i bo pasport. Inkreibel! Kon bo ta bai hasi awor? E situashon aki no mester ta problema si bo ta den un pais ku tin un embahada òf konsulado di Reino. Sí, mi sa, na kasi tur pais nan yama embahada di Hulanda òf konsulado hulandes. Tin mas òf ménos 150 di nan rònt mundu ku ta hasi relashonnan eksterno. Awe, den Gobièrnu Plaka Chikí nos ta ban wak kiko relashonnan eksterno ta nifiká I kiko esei ta regla pa Kòrsou? Embahadanan ta e representashon ofisial di un pais den un otro pais. Nan ta defendé interesnan di nan pais, negoshá, promové kultura, promové koperashon polítiko i ekonómiko i yuda hende ku nashonalidat hulandes den situashon di emergensia. Ku otro palabra, e embahadanan no t'ei solamente ora bo pèrdè bo pasport. Nan ta un pida chikitu di Reino den e pais kaminda nan ta stashoná i nan t'ei pa nos tur ku tin un pasport hulandes. Promé ku nos sigui, un pida historia lié lié. Na aña 1961, un total di 91 pais a firma loke yama e Akuerdo di Viena pa Relashonnan Diplomátiko. Den esei tin entre otro pará ku paisnan por tin diferensha di opinion ku otro, pero ku mester laga bou di tur sirkunstansha e mensahero, e diplomátiko, na pas. Esei a habri porta pa loke nos ta yama relashonnan eksterno. Relashonnan eksterno di Reino ta trata Tur relashon pafó di frontera di Reino, den Europa i e parti den Karibe. Artíkulo 3, insiso 1 b den Statüt ta bisa ku relashonnan eksterno ta un asuntu di Reino i ku e partinan di Reino konhunto ta disidí tokante di esei. Den práktika e ta un tiki otro. Rijksministerraad, e konseho di minister di Reino, ta trata asuntunan di Reino manera defensa i asuntunan eksterior. Hulanda tin 18 minister. E otro paisnan den Reino tin un representante den e Konseho di Minister di Reino, esei ta e gevolmachtigde minister òf minister plenipotensiario. E persona aki ta representá su mes pais. E ta un ámtenar haltu ku ta kai bou di minister di Asuntunan General ku ta risibí instrukshon di Konseho di Minister. So far, so good, tòg? Pero awor e ta bini. Ta Parlamento di Hulanda so ta kontrolá Konseho di Minister di Reino i einan por sosodé ku sierto desishonnan ku Reino ta tuma riba tereno di asuntunan eksterior por tin un efekto diferente pa e otro partinan di Reino. Por ehèmpel, por sosodé ku Reino Riba base di konsiderashonnan di seguridat òf obligashonnan internashonal ta tuma un desishon pa limitá òf suspendé temporalmente sierto tipo di koperashonnan ku un pais serka di Kòrsou. E desishon aki por ta nesesario pa protehá interesnan mas amplio den Reino, pero E efektonan por sinti diferente pa kada parti di Reino. Meskos ku ora un famia di bo pa motibunan bálido, dado momentu tin problema ku bo bisiña. Ta bo famia i bo ta komprondé su punto di bista, pero e ta keda bo bisiña ku ta esun mas serka di bo kas. Hopi difísil. Tin asuntunan eksterior ku sí nos mes por disidí riba dje. Por ehèmpel, Kòrsou a disidí di join Caricom komo miembro asosiá i nos mes por negoshá sierto tratado ku otro pais. Manera akuerdonan aéreo. Kada pais outónomo den Reino tin un Direktorado di Relashonnan Eksterno pa koordiná e relashonnan entre su mes pais ku paisnan pafó di Reino. Na Kòrsou esei ta Directie Buitenlandse Betrekkingen, DBB, ku ta den fòrti i ta kai bou di Minister di Asuntunan General. Resientemente, despues di seis aña ku e puesto tabata bashí, Kòrsou a apuntá un minister plenipotensiario atrobe na Merka. Su kantor ta na Embahada di Reino na Washington, kaminda e tin ku trese Kòrsou dilanti un tiki mas prominente. Pa asina nos interesnan ta mas mihó sirbí. Bo por ta sigur ku nos tambe ta sigui sirbi bo interes mas mihó dor di duna bo informashonnan importante den e siguiente gobièrnu na plaka chikí.